ako na daan. Pagkatapos mo daan sa reading, duman ka na, narrator ka na. Okay. Sige po. Sige po. Kaya lang iniwara. Suoto po bagang ano, baka malaat naman po man suot. Sa bagay, narrator man ako. Kaso hapon, parang nakalaag kong L1 o L2. Ay, talaga? Mhm. Sa'yo na po si Ate Rene. Ay, dapat may L1, L2. Opo, pero yaon na. Okay na ito. Naayos ko na ito kahapon. So, babasahon. Sa imo po, dapat ikaw ka din. Tapos microphone. Dapat may L1, L2. Ini na po sa iyo. Ini po. Ano si Ate Rene? Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos. Pamibi para sa katuninongan. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihirakon asin maugayon ama. Dai ka masasabutan nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksanan sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna ning katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan ang sa indang mga ominosyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kang gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga nagiinguwa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man, ang lambang saro sa to, magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dala nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabo sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipi ning katuninongan. Amen. Sa ngaran ka Ama, kan Aki asin Espiritu Santo. Amen. Ngunyan po, Domingo, iyo ang Domingo de Ramos.
Ang satuya pong mga mas intentions, siyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, dulot ni Girl and Bor Balonso and family, Shaina Priscia, Bueno, mga liag family. For the blessing received, dulot kan Mendizábal family. For a special intention, healing and fast recovery for Ana Maria Pavia, dulot kan Mendizábal family. For the eternal repose of the following souls, Jose Antonio Fernando, dulot kan SAA High School batch 74 to 78. Third death anniversary of Benjamin, dulot ni Dennis in Alben Mercorio, Erlinda, Isidro, Cynthia, Juliet, Eliza, Jose, Ninita, dulot ni Malin Cerezo Ahoro and family. Lerma, dulot ni Lani Gibara. All Souls, dulot ni Margie Año Nuevo. Salvacion, dulot ni Canbueno Mangaliag family. For All Souls, dulot kan Mendizábal family. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, sa sinawito niya to an awit sa pagpuon. Mayo na kitang entrance hymn, diretso na kita sa blessing. Namutan kong mga tugang, pon sa kapinuanan kang Kwaresma, sagod ngunyan, inandamtan sa tong puso, sa pagpenitensya, asin sa mga gibong herak. Ngunyan aldaw, nakakatiripon kita, tanganing kay panbilog na simbahan, magarubay kan misteryo Pascual kan sa tong kagurangnan, bot sabiyon ng sa iyang pasyon, asin pagkabuhay liwat, na sa pagutob kay ni naglaog siya sa iyang syudad kan Jerusalem, kaya may pagtubod, makasunod kita sa kagurangnan, tanganing huli sa grasya, kitang ginibang mga kaayon sa bunga kang krus, makaira sa sayang pagkabuhay liwat asin buhay. Yan ang pagbindisyon. Diyos na makakaman, sagod paman, pakabanala kan sa imong bindisyon, ini mga kahoy, mga langkoy, tanganing kami nagsusunod sa pagrukyaw kay Kristong Hadi, makaabot tuli sa iya, sa daing tapos na Jerusalem, siya na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Madrian po suli minister sa may sa indong parte. Sina po ang ma-bless. Mamibi kita, O Diyos na makakaman, sagod paman, sa pag-araw ka na limbawa aning kapakumbabaan para sa katawohan, hinimo mong manitawoan sa mong paraligtas, sin magpasan kang krus, kaugaying warasan na magkanigo kaming makanood, kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, sin magkamitin mga kairasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasarokan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Maski na ngani nasasambit, ini sa kapiyastahan nin pagbunyag kan sa tong kagurangnan. Bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon ning kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo, an Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw an hade kaidtong panahon, o an Mesiyas na maabot. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurang ng Diyos, nagtaos ako nin sa disipulong dila, tanganing magtagal sa paghingowang
maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. An kagurang ng Diyos, binuksan ang sakong talinga, asin dai ako nagtumang ni nagsibog. Ang sakong likod itinao ko sa mga parahampak, asin ang sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong lalawgon dai ko tinahuban sa insulto asin lutab. Ang kagurang ng Diyos tatabangan niya ako, kaya dai ako napahamak, kaya pinagi kong sulpak ang sakong lalawgon, asin aram ko na dai ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahiling sako, nag-uulog-ulog sako. Tinitiwi ang ngimot, kinukuyong-kuyong ang payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya iligtas niya. Siya agawon niya, kun siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupo nin mga maraot, naglikos sako. Linabot nida ang sakong mga kamot sa mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tulang. Minamasdan ninda ako asin minaman-manan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Binaranga-banga ninda sa indaan sakong mga gubing, asin ang sakong bado sinugalan. Alagad ika kagurangnan, dai ka magrayo, o kusog ko, paghumare sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Isasaysay ko ang sa imo ngaran sa sakong mga tugang, sa tahaw kan katiriponan o umawon taka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-umaw ka mo sa iya, o gabos na kapag-arakian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan kan kagurangnan na nagtitio sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnoan niya ang satong kasumbikalan, siring man ipinagrorokyaw kan awit na ini, ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa yaon sa porma nin pagka-Diyos, dahil siya napahuna na makapantay ang Diyos, nasa Salomon, kundi pag nagpakadai sa diri, inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao, asin sa anyo sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-kuyog sa God sa kagadanan sa krus. Kaya urog man siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinaras sa iya ang ngaran na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod, ang langit nun, ang daga nun, asin ang tagairarom kan daga, asin ang gabos na dila magrukyaw, kagurangnan sa Jesucristo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Asin tinawan
Pasyon ni Yesu Kristo, kagurangnan, susugisan Mateo. Dangan naglakawan sa 12, ani naapod na Judas Iscariote, pasiring sa mga puon na padi, asin nagsabi, Ano ang buot nindong itaos ako kung ipaubaya ko siya sa indo? nagkasundo sinda na bayadan siya, nin 30 pidasong plata. Puon kaidto naghanap siya nin pagkakataon na ipasaluib si Jesus. Inot na aldaw kan piyesta kan tinapay na daing libadora. Nagdulok ang mga disipulos ki Jesus sa pagsabi, Saan mo buot na iandam ni ika para magkakankan Pasko? nagsabi siya, Magduman ka mo sa syudad sa tawong ito. Sinsabihan nindo siya, ang maestro, nagsasabi, ang panahon na ko haranina, sa saindo ako masilibrar kan Pasko kay bakan sa kong mga disipulos. Ginibo kan mga disipulos ang ipinagbuot sa inda ni Jesus, asin inandam ang Pasko. Pag sinaarom, nagkahandig siya kaiba kan 12. Mantang sinda nagkakakan, nagsabi siya, Amen, nagsasabi ako sa indo, ang saro sa indo, mapasaluib sa ko. namundo nin makuri, nagpuon sinda pagsabi lambang saro sa iya. Ako kaya kagurangnan? Nagsimbag siya, Ang nakisawsaw sa ko sa mangko, iyan ang mapasaluib sa ko. Ang aki kan tawo, naglalakaw susog sa isinurat dapit sa iya. Alagad, sa tawong iyan, napasaluib sa aki kan tawo, marahay ko ta sa iya, kundain namon dag ang tawong iyan. nagsimbag si Judas na iyo ang nangani ang nagpasaluib sa iya. Ako kaya, Rabay, Ang sabi sa iya, Ika nagtaram, mantang sinda nagkakakan, nagkuha si Jesus nin tinapay, asin nagbindisyon, binaak, asin pagtao sa mga disipulos, nagsabi, Ako kakana, inian sa kong hawak. dangan kinuha ang kalis, asin nagpasalamat, itinao sa inda na ang sabi, Mag-inom ka mo gabos digdi, inian sa kong dugo, kantipan, na pinapabulos para sa dakol, para sa kapatawadan ng mga kasalan. Nagsasabi ako sa indo, pon ngunyan, dahil na ako mainom kaining bunga, kanubas. Sagod sa aldaw na iyan, kay banindo, ining bago, iinumon ko sa kadian kan sa kong ama. pakaawit nin himno, nagluwas sinda pabukid kan mga olivo, dangan ang sabi sa inda ni Jesus, Gabos kabo, mapapadungkal, hulis ako sa bangging ini. Tanasusurat, ahampakon ko ang pastor, sin magkakawararak ang mga karnero kan aripumpon. Alagad pagkatapos, babangonon, mainot ako sa indo sa Galilea. nagsimbag sa iya si Pedro, Kunan gabos mapapadungkal huli sa imo. Ako, dailamang mapapadungkal. nagsabi sa iya si Jesus, Amen, nagsasabi ako sa imo, ngunyan nabanggi bago magturao kan sulog, makatulo mo akong rinenegaran. ang sabi sa iya ni Pedro, Ipagkaipo pang kaiba mo akong magadan, daita ka lamang ninegaran. siring man ang sinabi kan gabos na disipulos, dangan nakaabot si Jesus kaiba ninda sa takulod na inaapod Getsemani, asin nagsabi sa mga disipulos, Magtukaw ka mo digdi, sagod na yaon pa ako, duman na nagpapamibi. iniban niya si Pedro asin ang duwang aki ni Zebedeo, asin nagpuon siya mamundo sa kamagurasa, dangan ang sabi sa inda, Mamundoan sa kong kalag, sagod sa kagadanan, magpawalat ka mo digdi, asin magpuka, kaiba ko. sa uro inuta nagdapa siya sa pagpamibi asin pagsabi, Ama ko, kung pwede, lihisan ako kang kalis na ini. Alagad bako susog sa buot ko, kundi susog sa imo. nagduman siya sa mga disipulos asin naabtan sinda na nagtuturog na ang sabi kay Pedro, Day pala nindo kaya magbantay sa rong oras na kaiba ko. Magpuka ka mo asin magpamibi, tanganing day ka mo mapasubo sa sugot. Ang espiritu andam, alagad ang laman, maluya. giraray ikaduwang beses, naghali siya asin nagpamibi.
Ama ko, kundi pwede na ini maglihis, kundi inumon ko, mangyari ang buot mo. Nagbalik siya giraray asin naabtan sa sindang nagtuturog. Taan sa indang mga mata magagabat. Binayaan sinda giraray, naghali siya asin nagpamibi. Ikatulong beses, parihong tataramon an inuulit. Dangan nagpasiring siya sa mga disipulos, asin nagsabi sa inda. Sige, magtururog ka mo, asin magpaingalo. Uya, haranin ang oras, asin ang akikan tao, ipapaubaya sa mga kamot kan mga parakasada. Bangon, lakaw kita, uya, haranina an pasaluib sako. Nagtataram pa siya, uya uminabot si Judas, saro kan 12, asin kaiba niya dakol na katawuhan, dara mga espada asin mga badas, hale sa mga puon na padi, saka mga gurang. Sangaka mga gurang kan banwaan, an pasaluib nagtaos sa inda nin tanda, na an sabi, Anhadukan ko, iyo iyan, dako pa. asin tulos pagdulok kay Jesus nagsabi, Tara, Rabay, asin huminadok na gayo sa iya. Si Jesus nagsabi sa iya, Katuod, kaya kapalan niyaon. dangan nagdaguso sinda, kinaptan si Jesus asin dinakop. Saro sa kairiba ni Jesus, iginawgaw ang kamot. Hinugkot an sa iyang espada, tinigbas ang surugoon kan puon na padi, asin pinalungan kan talinga. Dangan ang sabi sa iya ni Jesus, Balikan ang espada mo sa sarungan, tan ka boss nagagamit ng espada, sa espada magagadan. O sa paguna mo, di ako makakaapod sa sakong ama. Napadarahon ako ngunyan nin labis sa 12 hukbo nin mga angheles. Paano ngunyan mauutob ang kasuratan na kaipuan mangyari ang siring? kan oras na ito, nagsabi si Jesus sa mga katawuhan, Siring sa padagsang sa sarong parhabon, nagliwas ka mo, dara mga espada asin badas sa pagdakop sako. Araw daw sa templo, nagtutukaw ako, nagtutugdo, asin dayendo dinakop. Alagad ini kabos nangyari, tanganing mautob ang mga kasuratan kan mga propeta. dangan ang mga disipulos binayaan siya, nagdulag. Dinara si Jesus kan mga nagdakop sa iya, kay Caiphas na puon na padi, kung sain natipon ang mga eskriba, asin ang mga gurang. Si Pedro nagsusunod sa iya sa harayo, sagkod sa looban kan puon na padi, nagdago sa laog, asin tuminukaw, kaiba kan mga surugoon, sa paghiling kan mangyayari. Ang mga puon na padi, asin bilog na Sanhedrin, naghahanap ning putik na saksi, laban kay Jesus, tanganing siya ikapagadan. Alagad mayo sindang nakua, dawa nangani dakol na nagdulok na saksing putik, sa hore may nagdulok na duwa na suminabi. Ini nagsabi, magagaba ko ang santuaryo kan Diyos, asin sa tulong aldaw ikakatugdok. Nagtindog ang puon na padi, asin nagsabi sa iya, Mayo kang isisimbag, ano ang isinasarak si kaini laban sa imo? alagad si Jesus mayo sa nanggirong, ang puon na padi nagsabi sa iya, Pinapasumpa ta ka sa atubang kan Diyos na buhay. Isabi mo sa mo kung ika ang Kristo, ang aki kan Diyos. ang sabi sa iya ni Jesus, Ika nagtaram, asinta nagsasabi ako sa indo, Poon ngunyan mahiling nindo ang aki kan tawo, nagtutukaw sa tuo kan makakaman, asin nagdidigdi sa ibabaw kan panganoron kan langit. dangan ginisi kan puon na padi ang sa iyang gubing, mantang nagsasabi, Naglanghad, ano pang saksi ang kaipuhan? Hilnga, ngunyan, nadangog nindo ang paglanghad. Ano sa paghuna nindo? nagsimbag sinda. Sukat siyang gadanon. Dangan linutaban siya sa lalawgon asin hinampak. Sinampaling kan iba mantang sinasabihan. Hulaan mo para sa mo, Kristo,
Si Isay ang naghampak sa imo. Si Pedro nagtutukaw sa luwas sa looban. Nagdulok sa iya ang sarong uripon na babae na ansabi. Ikaman kaiba ni Jesus na Galileo. Alagad nagnigar siya sa atubang kang gabos na ansabi. Dai ko aram kung ano ang sinasabi mo. Pagluwas patrangkahan, nahiling siya nin saro man na surugoon na babae, ansabi kaini sa mga yaon duman. Ang tawong iyan kaiba ni Jesus na Nazareno. Giraray nagnigar siya na may pagsumpa. Dai ko midbid ang tawong iyan. Dai naghaloy nagdulok ang mga nakatindog, asin nagsabi ki Pedro. Totoo, ikaman saro sa inda, napatian sa imong pagtaram, nagpapamidbid sa imo. Dangan nagpuon siya pagraway asin pagsumpa. Dai ko midbid ang tawong iyan. Asin tulos may sulog na tuminuraok. Narumduman ni Pedro ang tataramon ni Jesus. Bago ang sulog magturaok, makatulo mo akong ninigaran. Paghali paluwas, mapait siyang nagtangis. Pagkaagang amay, nagpulong ang gabos na puon na padi, asin ang mga gurang kanbanwaan laban kay Jesus. Tanganing siya ipagadan. Ginapos siya ninda. Dinara asin ipinaubaya ki Pilato na gobernador. Dangan si Judas, na iyo ang nagpasaluib sa iya. Pagkahiling na si Jesus kinondinar, nagbasol, ibinalik ang 30 pidasong plata sa puon na padi asin mga gurang tasabi. Nagkasala ako sa pagpasaluib nin inosenteng dugo. Alagad nagsabi sinda, Ano ang labot mi? Bahala ka. itinapok ang mga pirak na sa santuario, nagliklik siya asin pagharayo nagbitay. Ang mga puon na padi kinuha ang kwarta nagsabi, Pinapangalad ang pagsaray kaini sa kabanyaman, hulita kabayadan ini nin dugo. Pakapagpahatol ninda, ibinakal ito kan lantad kan parakuron, na paglulubunganin mga dayuhan, dahil kaini inapod ang lantad na ito, lantad nin dugo, sagkod ngunyan. Dangan na utob ang ipinataram ki Propeta Eremias na ansabi, Inako ninda ang 30 pirak, hanhalaga kan pinapahalagahan, na ipinapahalaga kan mga aki nin Israel. Asin ibinakal ninda ito kan lantad kan parakuron, susog sa pagbuot sako kan kagurangnan. Pinatindog si Jesus sa atubang kang gobernador, asin hinapot kan gobernador. Ika ang hade kan mga Hudiyo. Si Jesus nagsimbag, Ika nagsasabi, sa mga sahot laban sa iya kan mga puon na padi, asin mga gurang, mayo lamang siyang isinisimbag. Dangan ang sabi sa iya ni Pilato, Dai mo nadadangog kung gura no kadakol ang isinasaksi ninda laban sa imo. dai siya nagsimbag sa iya, ni dapit sa saro man lamang na punto na sa makuring pagngalas kan gobernador. Lambang piyesta, kinakaugalian kan gobernador, magbuta sa katawuhan nin sarong bilanggo na buot ninda. Dangan igwasinda nin bantog na maraot na bilanggo na inaapod Barabas. Kaya pagkatiripon ninda, nagsabi sa inda si Pilato, Si Isay ang buot nindong butasan ko sa indo. Si Barabas o si Jesus na inaapod na Kristo. aram niya baya na huli sa pagkauri sa iya ipinaubaya, mantang nagtutukaw sa tribunal, nagpatugon sa iya ang sa iyang agom na ansabi, Hare ka sa suripot na iyan, tamakuring nagtios ako ngunyan sa pangiturugan huli sa iya. Ugaring, hinurot kan mga puon na padi, asin mga gurang an mga katawuhan, nahagadon si Barabas, asin ipagadan si Jesus. Nagsimbag sa inda ang gobernador. Si Isay sa duwa ang buot nindong butasan ko sa indo. Sinda nagsabi, Si Barabas! ang sabi sa inda ni Pilato, Ano ngunyan ang gigibuon ko kay Jesus na inaapod na Kristo?
Ansabi kan gabos. Ipako sa krus! Nagsabi siya, Anong maraot ang ginibo niya? alagad biyulugod na nagkukurahaw sinda sa iya. Ipako sa krus! Si Pilato, pagkahiling sa namayo siyang uswagan, kundi nagkakaigwa ugari ning karibukan, nagkuanin tubig asin naghanaw kan mga kamot sa atubang kang katawuhan sa pagsabi. Inosente ako sa dugong ini, bahala kamo. Nagsimbag ang bilog na banwaan. Mapasamuya ang sa iyang dugo, asin mapasamuyang mga aki. Dangan niya binutasan sa inda si Barabas, alagad si Jesus, pakapahampaka, ipinaubaya, tanganing ipako sa krus. Dangan dinara si Jesus kan mga soldados, kan gobernador sa pretoryo, asin tinipon sa iya ang bilog na batalyon. Hinubaan, kinapahan siya nin Bermejo, asin pakasaplapid nin koronang tunok, ibinugtak ini sa iyang payo, sarong bagakay sa tuo niyang kamot. Dangan nagluhod sinda, sa atubang niya asin nagkaluwag na ansabi, Mabuhay, hade kan mga Hudiyo! pagkakalwagi sa iya, nagkuha sinda nin bagakay, asin ipinakulpakul sa iyang payo. Pagkarawrawi, hinalian siya kan kapa, sinulutan kan sa iyang gubing, asin ilinuwas tanganing ipako sa krus. Pagluwas, nakasabat sinda nin sarong taga Sirene na angaran Simon. Pinirit ninda ini napasanon ang krus ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na anapod Golgota, buot sabihon, lugar nin bungo. Pinainom siya ninda nin arak na may halong apdo. Alagad, pagnamit, nagsayuma siyang mag-inom. Pakapakua sa iya sa krus, binaranga-banga nindaan sa iyang mga gubing sa paagi nin ripa. Dangan nakatukaw, nagbarantay sinda sa iya duman. Ikinabit ninda sa itaas kan sa iyang payo, an isinurat na sumbong laban sa iya. Eni si Jesus, anhadi kan mga Hudiyo. Dangan ipinako sa krus, kaiba niya duwang tulisan, saro sa tuo, asin saro sa wala. Ang mga nagaagi, naglalanghad sa iya. Nagkukuruyog-kuyog, asin nagsasabi, Ikan na iyo ang magaba kan santuaryo, asin sa tulong aldaw mapatindog, ligtasan ang sa diri mo, kun aki ka kan Diyos, asin maghilig ka halit sa krus. Siring man, ang mga puon na padi, nagkakalwag kaiba kan mga iskriba, asin kan mga gurang nagsasabi, An iba ililigtas, ang sa diri dai ikinakaligtas. Hadi siya nin Israel. Maghilig siya ngunyan hali sa krus, asin matubod kami sa iya. Tiwala siya sa Diyos, agawan niya ngunyan kun siya buot niya. Tanagsabi, Aki ako kan Diyos. siring man ang mga tulisan, na ipinako sa krus kaiba niya, tinutuya-tuya siya, puon udto, nagdiklom sa bilog na daga, sagkod 3:00. Mga 3:00, nagkurahaw si Jesus nin makusog. Eli, Eli, lema sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Igwa sa mga nakatindugduman, pagkadangog nagsarabe. Si Elias inaapod niya. Tulos nagdalagan ang saro sa inda, kuminuan nin espongha, na tinumtom sa maalsom na arak, itinukon sa sarong gakay, ta ipapainom sa iya, alagad nagsarabi an iba. Halat, hilingon ta kung maabot si Elias sa pagligtas sa iya. Si Jesus kuminurahaw giraray nin makusog, asin ipinaubaya an espiritu, maluhod sa halipot na panahon. Matindog po.
Uya an kortina kan santuaryo nagisi, puon sa itaas sagkod sa ibaba, nagduwa. Ang daga naglinog, ang mga gapo nagkabaraak, ang mga lulubngan nabuksan. Asin dakul na hawak kan mga banal, na napaturog nagbarangon. Pagluwas hali sa lulubngan, pakatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, naglaog sa banal na syudad, asin nagpahiling sa dakol. An senturyon, asin an kairiba niyang nagbabantay kay Jesus, kan mahiling an linog, asin an gabos na nangyari, natakot nin makuri na an sabi, Totoo, aki ini kan Diyos. igwa duman nin dakol na babae na nagtatanaw sa harayo, itong mga nagsunod kay Jesus, puon sa Galilea, asin naglilingkod sa iya. Kaiba ninda si Maria Magdalena, asin si Maria na ina ni Santiago sa Jose, asin an ina kan mga aki ni Zebedeo. Pag sinaarom, uminabot ang sarong tawong mayaman na taga Arimatea na angaran Jose. Nanagi man disipulos ni Jesus, nagdulok ini ki Pilato, asin inagad ang hawak ni Jesus. Dangan nagbuot si Pilato na itao. Si Jose kinuha ang hawak, pinatos ini nin malinig na lino, asin inihutad sa bagong lulubngan na tinuki sa gapo. Asin pinaligidan, nindakulang gapo ang laugan kan lulubngan. Siya naghali. Yaon duman si Maria Magdalena, asin ang saruman na Maria. Nagtutukaw sa tungkod kan lulubngan, sunod na aldaw, pagkatapos kan aldaw nin pag-andam, nagtipon ang mga puon na padi, asin ang mga pariseyo ki Pilato sa pagsabi, Kagurangnan, nagirumduman mi na an impostor na ito, nagsabi kan buhay pa. Pagkatapos nin tulong aldaw, mabangon ako. Kaya ipagbuot mo na pasigurohon ang lulubngan, sagkod ikatulong aldaw, tatibaad mag-abot ang sa iyang mga disipulos. Habonon siya asin magsabi sinda sa banwaan. Nagbangon siya hali sa mga gadan, asin ining huring pagdaya, magiging urog karaot kesa enot. nagsabi sa inda si Pilato, Igwa ka mo nin bantay, magduman ka mo. Pasiguruha susog sa naaaraman nindo. naglakaw sinda asin pinasiguro ang lulubngan, tinandaan ning gapo, asin binantayan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ito ka po kita. Maray na banggis sa indo. Ang tembakan misa sa ngunyan na pigaapod Passion Sunday o Domingo de Ramos, iyo po ang pag-utob ni Jesus kan sa iyang misyon na digdi po mahihiling ang kaulugan kan tataramo na pasyon. Hali sa Latin na tataramon, patior o pasyo, no? Patior, but sabihin to suffer or to endure. Ito man na pasyo, sarong noun, but sabihin enduring or suffering. Alagad sa paglipas kang panahon, ang pasyon, binugtakan ki naging compassion, na maotob ka kan sa imong mission with love, no? With feeling, sabi nga. Bako so half-hearted, kundi bilog na sa diri. Kasi hindi ta mahiling, so sabi ni Kagurang na kapikapot siya, ano ngayang mga dakulang tugon, no? Anang sibag ni Jesus, you shall love the Lord, your God, with your whole heart, with your whole soul, with your whole strength, and your neighbor as yourself. So your whole love God with the whole self, body, soul, strength,
baka na nagsasabi yan na kamotan ng Diyos, kan bilog tang sadiri. Kaya, to be passionate, no? Magkaigwa kan kusog na nin fulfill nin sarong kabutan o bukasyon, yun po yan ang second meaning kan salitang passion, no? Asin kita namang nagsusunod kay Jesus, pigahagad man iyan na dai magleluya, kundi hulit ang nagsusurog sa to, man sana si Gri. Kaya, ang gabos bagang pigahagad sa to, pirming na susummarize duman sa dawang commandments na ito. And, so, pigasabi na, seek ye first the kingdom of God, and everything will follow. Ngunyan sa nadagog tang pasyon nga kagurangnan, ang mga bida, mga characters na hiling ta, they're divided into two. So, kontrabida, asin subida. Pero ang bida si Jesus man sana. Kaya saro lang. Pero siguro sa pagurupurota sa buhay ta, takitagwaman din passion, may kairibang passion to obey our vocation with love, with feelings, compassion. Duman po sa mga nabanggit na mga characters, Pedro, Judas, mga disipulo, Simon Cireneo, mga kababaihan, Magdalena, ina ni magtugang na si Bideo. Siniba pa, ano po, saan kita po nakaka-relate sa mga characters na ito? Ninulit sometimes, sabi baga, may darata kitang palaspas, supposed to be, so palaspas, reminder niya to, o remembrance niya to kan pagsakit ni Jesus, sagot sa kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat. Sometimes sa palaspas, pigpapaspas ta, hahampas ta sa kapwa ta. Kaya dito nagiging reminder kang pagkamot nin mahal na Diyos. Kaya minsan doble kara tayo, no? Nagsusurog sa inaapi, pero sometimes kita man sa umaapi. Kaya hindi natin data mapadagos sa bigsabing passion or compassion. Dinulita. From time to time, minaluya kita, nahuhulog sa kasalanan, as in nalilimutan ang pigsabitang pag-utob kan kabutan ng Diyos. Many characters in the passion, magandang tingnan, araw ko baga ki Pedro asin Judas, pareho sindang disciples, nagsunod kay Jesus. Kaya lang, sabi si Judas, halangkawan so pangarap niya, baka man karon na makatukaw sa left and right, araw ki James and John, kundi na nadismaya kuno si Judas ang paghiling niya kay Jesus, political Messiah. So in a way, parang pag nasa itaas na si Jesus naging hadi na, siyempre, nandun man siya siguro sa cabinet, no? So, dahil di nangyari, masyadong na-disappoint si Judas. But of course, puro kasama po bagasinda, igwasindang formation, may training, and Jesus was warning them about the mga tukso sa buhay na sa edang pagsunod sa iya, pwede pong matintaran sinda. As in, iyon na nga po nangyari po ang pagtintar kay Judas sin Pedro.
kumpara naman kay Judas na nagpatiwakal dahil nga sa disappointment, ito naman si Pedro nagsisi. Kaya pirimitang pig-associate sa tandang o sa sulog. Pero hindi naman po yung totoo na may sulog doon. Sinabi lang ni Jesus na, sulog nga ya, bago nga ito magturaok ng 3 beses mo na nga akong ninigaran. Pero it does not follow na there was really a cock or may tandang. Pero siyempre pag nagpe-procession, nakikita na natin yung sulog sa imahe ni Peter, no? Ngayon pa nga, naging pa nga siyang manok ni San Pedro, no? Yung fried chicken na, no? Anyway, ang agi-agi po ng kagurang na Jesucristo is also our own Paschal mystery, no? Simula po nung binyagan tayo, so ginagawa na pagbunyag, yung nilulubog yung tao, kasi medyo mga matanda na. Ang ibig sabihin na pag linubog ka sa tubig, namamatay ka. Kung man tunay na kamatayan, papalitawan ka pa naman. Ang ibig sabihin lang, mamamatay ka sa kasalanan mo, sa luma mong buhay, nilulubog ka. Tapos pag inahon ka, ibig sabihin, bagong buhay na. Kaya, ang bagong buhay sa sakramento, sa pagtubod kay Kristo, ito pong sabihin na nagsusunod kita dahil gusto tang matutuhan kung paano o kaya itong ginibo ni Jesus na maski nga ni pigtuya-tuya siya, no? Daming piga-akyo sa iya, pero wala naman siyang kasalanan. Iyon po bagang nangyari sa mundo natin kung minsan. Pero dahil naon si Jesus, sinusurog kita kung kita nagsasalita ng tama at hindi tayo nagpuputik, yun po ang sabihin na maging malakas tayo sa pagsayuma sa ano man na masama dahil yan po mismo ang daladala ng demonyo. If we give in to the devil at any time in our life, yun din po ang mangyayari. Hindi natin mapapasa ng krus. Kundi ang krus mismo, yun po ang magsasalba sa atin. Kaya wag nating negaran, wag nating itakwil ang cross ni Jesus sapagkat yan mismo ang magiging paraan ng kaligtasan. Sana sa mga karakter na nabanggit sa pasyon, aram natin kung sino ang magiging leksyon para sa atin. At kung tayo man ay nagkulang, ang Diyos po, sabi nga nandyan sana para hingan natin ng tulong sa gabos na pangangailangan natin. So, marami pa po na sinimulan pa lang natin ang Semana Santa. So, 6 na araw pa. Sana hindi tayo magsawa, kundi magdagdagan tang oras ng ating pagdarasal, linay-linay o horop-horop tungkol po sa buhay ng Panginoon at sa ating pagsunod sa Kanyang nilakaran. Bendisyonan kita. Tindog na sa pagpayagan pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos. Amang makakamhan, kaglalang kang langit asin kandaga, asin ki Hesu Kristo aking buktong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibinin banwaan, napakusugan dataramon na sinilimbawa ni Jesus, mamibig kita sa tuyang Diyos no na Ama,
Naan kulog asin kagadanan kan sayang aki magbunga sa to asin sa gabos. Inian sa tong simbag, kay Raki an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asin daing takot, na nagbabalang ngibog kan marhay na bareta, kan krus asin pagkabuhay liwat ni Jesus. Mamibi kita sa kagurangnan. Kay Raki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalanin paglingkod, asin pagsayoma sa sadiri, tanganing magdaraning kaugmahan, asin paglaom sa mga nakapalibot sa to. Mamibi kita sa kagurangnan. Kay Raki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marhay na sosyedad, na mayo nin si Isay man na tinutungtungan, asin kung sain ang mga tao, nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kay Raki sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus, na nagpapadago sa iyang dalanin pagtios, na siya sanang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kay Raki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maaatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya ning kagurangnan, asin kantabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kay Raki an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, naan mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahon ning grasya, para sa sato asin makadara sato, sa mas makaranik sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kay Raki an sa imong banwaan kagurangnan. Mapangadya man kita para sa world peace, sinman para sa tuyang mga personal na pangangaipo. Mamibi kita. Kay Raki an sa imong banwaan kagurangnan. Diyos na sa moyang Ama, inanyogaan sa moyang mga pamibi, sintabangi kaming masabotan ang lingwahe, nin pagsarig asin pagkahirak, pagipagulian asin pagpasalamat nin katalingkasan, asin pagkasabot tuli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Pagpamibi ka mga tugang, tanganin sa kuhan sa indong atang makamanlugod, kan Diyos amang makakaman. Akon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, uli kan pasyon, kan bugtong mong aki, ang pagkahirak mo maging haranisa mo, tanganing dawa bako, kaming maninigo, kayan. Asin kan sa mong mga gibo,
sa tabang kan daing kabaing na sakripisyo makamtan mian sa imong pagkahirak sa imong sa mong linadaoman huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, nuli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala. Asin mag-ako anin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Ang sayang kagadanan nagparakan sa mga karatan, asin ang pagkabuhay liwat, nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya kaibagan ka boss ng hiles, nag-oomaw kami sa imo, sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi. Diyos in mga hukbo, ang langit na sindaga, panokat sa imong amurawayan, o sana sa kaitaasan, kagurang nani kadang-kadang banal, borabod ng gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibig kami pabanala kanambon sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo. Kan sa mong kagurang nan sa Yesu Kristo, siya na sa rugaring na buot pinagpasaluiban sa pasyon. Nagkuhanin tinapay, simbag pasalamat, binaak ini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggis sa pagkuayang kang kalis sing gerari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kay ni. Tayo na ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubot. Ipinapamarita niya mo ang pagkabuhay mo liwat. Kaya kami nagrurumduman sa iyong pagkagadaan, sin pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kayong tinapay ng buhay, asing kalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon, kan Espiritu Santo. Kiramdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang gabos na klero. Siring man, garamdama sa iyong pagkahirak, sa mga tugang, nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Rog na itong ginigiramdom, pamaibi sa misang ini, asin mga gabos na gadan, dangan ako asin sa liwanag, sa imong lalawgon. Kiraki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiban Santa Maria Birhen na anakan Diyos, si San Jose sa sayang esposo, San Judas Tadeos, mga banal na apostoles, mga martires kang China, sing kabos na santos, na kay tupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian. Nangangas kitang magsabi, naman niya yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magkatungan kaharian mo, mangyari ang gut mo sa daganin siring sa langit, ang sumong kakanon saro Allah, inao mo sa muya-muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin are kami pag-arasa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga panahon niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dari na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos ng kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. So Kristo kagurangnan, kada nagsasabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hara pagilinga sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan.
asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog na sa imong kabutan, ikaw na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. turogan kay Kristo, sarabay nagpapaasan, kat sa tong mga krus, magpatinawan kita kan tandaan, katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Peace. Uyan sa tong kagurang ni Jesucristo, ng sayang pasyon, nagsisirbing sa tong arogan, na mag-alsa kita, magpaasan kang krus, gibuhonan sa tong bukasyon, tubodon, ang sayang mga tugon na may pagkamot, compassion. Siyang kodero kan Dios, sagpaparang kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 nin sa mong pagiging dioceses. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdui kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kang kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sadkod paman. Para patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Hesu Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, Pamibi mo ka. San Judas Tadeo, Pamibi mo ka. Pamibi kita. Pagurangnan kaming mga nabaso kan banal na atang, kami nangangayo-ngayo sa imo, namimibi, tanganing kaming ginibo mong maglaom, sa tinutubod mi, ulikan pagagadan, kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minamawot, ulikan siya, sa iyaman sa nang pagkabuhay liwat, uliki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po muna sa diit na mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 39,779 pesos and 20 centavos. Naambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,166 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 8,068 pesos and 20 centavos para po ini sa tada. Sa Abril 1, Miyerkules Santo, magkakaigwa po nin Lenten Recollection, asin Confession, pagkatapos nin alas 6:30 sa hapon na misa, iniimbitaran po kamo na mag-attender. Ang nakolekto niya to para sa bulan nin Marso, hali sa tada canisters, igwang total na 1,259 pesos and 50 centavos. So mga nagbalikan sa indang canister, pwede na po kuwaon sa opisina ang canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Abril. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. 5 anonymous, 500 pesos. 2 anonymous, 300 pesos. MBS Store, 500 pesos. Kathleen Joy Perez and Jade Agarin, 500 pesos. Diyos mabalos po. Atin yung nakita sa uring bendisyon, kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ulikan mga pamibi, intercession sa Judas Tadeo, sin Birhen Maria, inaning kaligtasan kamo, asin sa mga mahal sa buhay, bendisyonan, ampunon kang kagurangnan sa ngarang kan Ama, sin Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Idinultanan, banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening.